Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous montrer ma bouche mignon. Je suis en train de faire la présentation. Donc, j'ai fait mon équilibre, ma roue. Bon, je sais pas que ça, c'est la merde. Et après, je vais vous présenter deux amies qui sont une à droite et une à gauche. Elle aussi sait faire ce que je sais faire plus déjà de trucs. Ouais, donc je fais de la gym, j'ai une chaîne YouTube. Ouais. Voilà. Et elle a rien. Elle est pauvre. Si. Non, moi j'ai Snap. Elle est riche, mais. elle est pas riche, mais. Non, je suis normale en fait. Voilà, comme tout le monde. Comme trois. Sauf, il y en a qui sont plus ou moins. Bon, ça se dit pas, mais bon, c'est pas grave. Voilà. Donc voilà. Donc après, Elna va nous présenter un petit truc. Non, c'est une blague. Un petit. Donc pendant la vidéo, vous allez pas me voir. Mia, tu vas là-bas, hein. Tu dégages. Donc je vais vous montrer, inquiétez-vous pas, j'ai rien. En dessous, j'ai un short. Regardez, un short. Ouh. Donc c'est pas très intéressant. Je fais écarter le mien. Voilà, mon équilibre et ma. Ça fout, ouais. Et après, je vais faire, je sais plus comment ça s'appelle, mais tu sais, tu fais une demi-roue et tu atterris en équilibre. Là. Tu vas atterrir comme ça. Oh, tu vas le faire. Maintenant, je vais la faire comme ça. Ah, j'avais trop bien. Voilà, bon, maintenant, Elina va nous Moi, montrer j'avais trop mal. ce que je viens de faire. Moi, j'avais trop mal. T'arrives pas à faire, toi. Ouais, si, mais bon. Et l'équilibre, tu te montres. Là, j'aime bien mélanger. Bon, je refais ce que je viens de faire. L'équilibre. Tiens, j'ai fait asseoir Mia. Équilibre route de vie. Route de bien, Mia, allez, Et l'équilibre. Je la fais parce que j'aime bien la faire. Bon, fin de cette vidéo, j'espère que ça vous a plu. Bon, désolé Camille, elle savait rien faire, donc je vous dis. Si, je sais faire du dressage de chien. Donc voilà, c'est pas très grave. Donc je vous dis, j'espère que cette vidéo vous a plu. Mettez des pouces, abonnez-vous. Bon, voilà. Bien, je sais faire Bisous à du dressage de toutes. chien.